204 миллиард сомы Уӕрӕсейы хицауад рахай кодта скъоладзауты фиддонтӕн. Сӕрмагонд уынаффӕ бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ фиддоны нымӕц у 10 000 сомы, райсӕн ӕй уыдзӕн ӕрмӕст иу хатт. Скъоладзаутӕ цы бинонты ис, уыдонӕн паддзахадон ӕххуыс дӕттын райдайдзысты 16 августӕй фӕстӕмӕ, уый та цӕмӕй сывӕллоны скъоламӕ афоныл бацӕттӕ кӕнын уа. Курдиат ныуадзӕн ис ӕхсӕзаздзыдӕй йӕ сывӕллоны скъоламӕ цас кӕмӕн бацӕудзӕн, уыдонӕн дӕр. Ныхас цӕуы 6 азы фыццӕгӕм сентябры размӕ кӕуыл сӕххӕст, уыдоныл. Скъолаты ӕмӕ интернаты ахуыргӕнинӕгтӕй сты азӕй дыууын ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр райсӕн уыдзӕн фиддон. Курдиат бадӕттыны фадат ис куыд сӕхицӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн кӕнӕ сӕ хъомылгӕнджытӕн. Ӕндӕр социалон ӕххуыс нысан кӕнгӕйӕ ацы ӕхцайы фӕрӕзтӕ хыгъдмӕ нӕ исдзысты 15 июлӕй фыццӕгӕм ноябры онг курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты портал ӕмӕ пенсион фонды клиентон службӕйы.